Ya Habibi, ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, Ahmad bin Abidin wa dahra dahirin, radhiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, Maulana kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Muhammad. Kembali, insyaallah, pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita mengaji kandungan kitab Sabilal Muhtadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Masih di dalam kajian mengenai salat lah. Sifat salat, sifat sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 194. Syahdan, sah sembahyang adaan dengan niat qadaan, dan sembahyang qadaan dengan niat adaan. Jika ada baginya ujur dengan gayam atau barang sebagainya, atau kadada baginya ujur, tetapi dikasatnya akan makna adaan dan qadaan pada bahasa. Karena bahwasanya makna kaduanya itu pada lugat satu jua. Imma kasad niatnya adaan tadi lah, niatnya qadaan atau adaan. Qada tu kan bayar, mun adaan tu tunai pas waktunya. Munnya qadaan tu ngarannya di luar waktunya membayari nang tahutang. Contoh, kita tadi misalnya asar, kada sampat sembahyang asar, sibuk, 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 tatamu magrib, berarti habis nih sembahyang asar waktunya. Maka nang mana dahuluakan? Dahuluakan sembahyang magrib dulu. Tuntung bamagrib, badiri pulang. Kada usah bawirid. Amunnya kita bawirid, busiah di dalam bawirid tadi mati. Kada tabayari sembahyang asar nang wajib. Sedangkan bawirid tu hukumnya sun. Paham lah? Ngarti lah? Bawirid dulu, wirid panjang kaya kita tadi. Babacaan amalan-amalan pulang dulu. Hanyar badiri pulang sembahyang asar. Ini badosa pulang. Mentakhirkan, mangqadha. Paham ya, Mek? Jangan dulu manggawi nang sunnah, apalagi nang ba'diyah magrib kudu usah digawi dulu. Mun qadaan asar tadi balum tabayar. Karena makna adaan qadaan tu sama aja pada bahasa nih. Nah, pada lugat satu jua. Makna nang qadaan lawan adaan nih, ini satu jua pada bahasa. Ya, pada manunaikan kewajiban ngarannya lawan tu. Adapun jika dikasatnya akan maknanya pada istilah syara, atau dikasatnya akan suatu-suatu jua pun, maka kada sah sembahyangnya karena ia bersandar. Nah, amunnya dikasatakan pada istilah, nah, amunnya pada bahasa ya sama, menggawi, menyegera. Dan telah mengambil Imam Al-Imam Barizi daripada dua masalah nang sah, sah sembahyang qadha dengan niat adaan, akan jawabannya daripada masalah nang ditanyaakan orang kepadanya. Seyugianya kita katahui masalah itu. Kenapa? Karena bahwasanya ia sangat baik, yaitu ditanya orang akan imam itu dari seorang laki-laki nang tarhabas ia pada tempat nang kalam 20 tahun lawasnya. Nah, adalah ia sembahyang subuh dalam masa itu dengan ijtihad, serta dizankannya, disangkaakan inya dengan ijtihadnya akan masuk waktunya. Urang ni batagana, takurung di satu tempat nang kadap. Nah, 20 tahun, apalagi kawa dibedaakan. Nah, waktu subuh tu inya. Nah, lalu inya baistihad aja dengan sangkaan inya. Nah, akan masuk waktunya. Kamudian maka nyata keadaannya sekalian sembahyangnya itu jatuh dahulu daripada waktunya. Maka berapa sembahyang nang wajib atasnya mengqadha dia? Maka menjawab imam itu dengan bahwasanya kada wajib atasnya melainkan mengqadha satu sembahyang jua. Sebuting ini, yaitu nang mana? Nang akhir. Ini urang ni takurung di satu wadah, satu tampat nang kadap. Jadi sembahyang subuhnya tadi inya dengan ijtihad. Ijtihadnya, baijtihad inya, bapandapat, ujarnya ini subuh sudah, biar waktu ini subuh. Bahyang ai. Maka 20 tahun nih. Nah. Pokoknya satu keadaan tadi kadap lawan dinya. Sakalinya imbah tabuka lawan inya. Nah. Nyata lawan inya, sekalian sembahyangnya itu jatuh ia dahulu daripada waktunya, tadahulu waktunya nih. Nah, pada katatapan subuh. Lalu urang batakun lawan imam tadi, berapa nang dibayar qadanya sembahyang subuh karena tadahulu tadi? Kada sebuting aja sidin. Nah, di akhir inya tahu, mengetahui bahwasanya inya tu tadahulu sembahyang subuh. Nah. Karena bahwasanya sembahyang pada tiap-tiap hari itu jatuh ia akan qada daripada subuh nang dahulunya. Wih, mantap lah. Nah, inya sembahyang subuh nini nih. Nah, ini waktu subuh belum masuk. Ilmi nih misalnya, atau Raya nih misalnya, waktu subuh belum masuk, sembahyang subuhnya. Imbah itu tabuka suatu ketika nang 20 tahun tadi sembahyang subuh nang inya kada tahu. Ternyata waktunya ti tadahulu. Maka 20 tahun kada satumatan, 360 kali 20. 360 kali 20 kali. Kada sadikit berapa ribu hari itu. Hah? Mun kali tiga, 1000 dah harinya. Parak. 360 kali tiga, 1000 labih lih, Mek. Nah. Mun 21, tiga kali berapa 21? Tiga kali tujuh. Nah. Bah, kada sadikitan. Munnya qada bahi tarus. Ujar sidin, nang sambahyangnya tadi ti inya mangkada nang samalam. Nang samalam mangkada nang samalamnya. Nang samalam mangkada nang samalamnya. Paham lah? Jadi sembahyangnya tadi pada tiap-tiap hari itu, jar sidin, jatuh ia akan qada daripada sembahyang nang dahulunya, karena sah sembahyang qada dengan niat adaan. Mangqada nih sembahyangnya dengan niat adaan sah aja. Padahal sembahyangnya mangqada, niatnya adaan, ya sah aja. Dan tiada disyaratkan pada sembahyang qada itu maniatkan qadaan seperti nang telah lalu kenyataan. Ya kada? Nang minggu samalamnya tu dahulu. Nah, kita belajar itu bahwasanya, nah, sah aja sembahyang mangqada itu dengan niat adaan. Ini misalnya tu sidin manggawi subuh, juhur, handak juhur. Usalli fardu subhi rakataini adaan lillahi ta'ala. Ujar sidin, aku sembahyang fardu subuh dua rakaat karena Allah Ta'ala. Kada babuat kaqadaan jadi sah. Nah, lalu urang tadi kan sebelum waktu subuh sembahyang subuh. Maka 20 tahun nih belum sagi waktu subuh sampai. Kalakuan sidin ini bersubuh hingga dahulu pada waktu subuh. Berapa kali jar anu mengqadha, apakah ke-20 tahunnya? Kada, sekali aja sih. Karena nang semalam taliwat, nang kada sampai waktu, sidin qadha tengah malam. Nang handak-handak subuh tadi pulang. Jadi nang semalam, nang hari ini mengqadha nang semalam, nang semalam mengqadha semalamnya, semalamnya mengqadha semalamnya. Jadi nang harus diqadhanya itu adalah sebuting aja, sewaktu aja akhirnya itu. Numan dulu kita. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, ya Allah, masya Allah. Soal, jika ditanya orang bahwasanya telah sabit nas, ketetapan atas bahwasanya barang siapa sembahyang juhur dengan ijtihadnya akan masuk waktunya, kemudian maka nyata keadaan sembahyang itu jatuh dahulu daripada waktunya, tiadalah jatuh sembahyang itu akan qadha daripada sembahyang nang luput atasnya. Maka ujar sidin, napa perbedaannya ini? Nah, perbedaannya nih antara masalah ini dan masalah nang dahulu nang itu. Nya ada kalau lah. Bilanya kita tuh sembahyang subuh, sembahyang juhur. Nah, sakalinya waktunya belum sampai. Ada yang ini tadi waktu subuh sembahyangnya bedahulu jua karena inya bagana di padang nang kadap dengan ijtihadnya. Jawab ujar sidin. Kan ada tadi sembahyang juhur tadi, nah, sabit sudah nasnya, sia-sia disebut sembahyang juhur tadi dengan ijtihadnya akan masuk waktunya. Kemudian maka menyatakan nyata keadaan sembahyang itu jatuh dahulu daripada waktunya, maka tiadalah jatuh sembahyangnya itu akan qadha daripada sembahyang nang luput atasnya. Apa bedanya ini nih dengan nang kaya ini, dengan nang waktu nang kadap subuh tadi? Nah, pada sama, pada tadahulu waktunya. Nang ini juhur tadahulu jua waktunya. Belum lagi waktu juhur sampai, sidin badahulu bajuhur. Nah, karena ini kan ada nasnya. Nah, kada cukup lagi. Nah, kada jatuh sembahyangnya itu. Nah. Jawabannya, ujar Datu Kalampayan, adapun perbedaan bahwasanya masalah ini tempatnya pada orang nang mengerjakan sembahyang dengan kasad bahwasanya, nah, bahwasanya nih, nang dikerjakannya ialah sembahyang nang telah masuk waktunya. Dan masalah nang dahulu tempatnya pada orang nang mengerjakan sembahyang dengan bahwasanya nang dikerjakannya itu ialah sembahyang nang wajib atasnya, dengan tiada mengqadha sembahyang nang telah masuk waktunya. Dan mengikut Imam Barazi ini pada waktunya nang tersebut itu Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Paham lah? Nah, ini di sini. Bedanya masalah ini, ujar sidin, tempatnya. Tempatnya ti wadahnya, ada nang saikung mengaji subuh tadi wadahnya di padang kadap. Ada nang sambahyang juhur ini kada di padang kadap. Nah. Jadi ujar sidin, bedanya bahwasanya masalah ini tempatnya pada orang yang mengerjakan sembahyang dengan kasad bahwasanya nang dikerjakannya ialah sembahyang nang telah masuk waktunya. Dan masalah nang dahulu tempatnya pada orang nang mengerjakan sembahyang dengan bahwasanya dikerjakannya itu ialah sembahyang nang wajib atasnya dengan tiada mengqadha sembahyang nang telah masuk waktunya. Dan mengikut akan Imam Barazi pada waktu nang tersebut itu Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Paham ya kalau lah? Rukun nang kadua adalah takbiratul ihram. Takbiratul ihram yaitu melapasakan Allahu Akbar. Karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tahrimuhat takbir, nah, wa tahliluhat taslim." Nah, bermula tahrim sembahyang itu adalah takbir, dan tahlilnya itu salam. Nah, makanya disebut takbiratul ihram, tahrim. Akhirnya taslim. Nah, maucap salam. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza qumtu ila shalah fakabbir." Apabila berdiri engkau kepada sembahyang, maka takbirlah engkau. Dan dinamai Allahu Akbar itu takbiratul ihram. Kenapa? Karena bahwasanya ia mengharamakan akan barang nang ada ia halal dahulunya daripada perkara nang membatalkan sembahyang. Asalnya sebelum takbir itu makan boleh, minum boleh, ya kalo lah. Tapi imbah takbiratul ihram, kada boleh lagi makan, kada boleh lagi minum. Asalnya bapandir boleh, imbah takbiratul ihram haram bapandir. Ini mengharamkan nang halal. Nah. Nah, itulah disebut takbiratul ihram. Jadi apa-apa aja perkara nang membatalkan sembahyang. Nah, kan makan batal sembahyang, bapandir batal sembahyang, kalo lah, bagarak labih pada tiga gerakan batal kalau sembahyang, ya lah. Nah, itu asalnya halal. Nah, tapi ketika sudah takbiratul ihram, nang halalnya jadi haram di waktu sembahyang. Bermula hikmah memulai sembahyang itu dengan Allahu Akbar, karena supaya menghadirakan orang nang sembahyang itu akan maknanya. Nah, supaya dihadirakan nih maknanya nang menunjukakan ia atas kebesaran Tuhan yang bersedia ia bagi khidmah akan dia, supaya sempurna baginya haibah. Supaya sempurna baginya haibah, haibatnya. Supaya sempurna khusyuk. Dan dari karena inilah dituntut kemudiannya segala takbir intiqal. Jadi ada takbiratul ihram, ada ngarannya takbir intiqal. Nah, intiqal itu jadi kita berpindah. Nah, dari rukun nang satu ke rukun nang sebuting. Biasanya Allahu Akbar sembahyang maghrib deh. Lalu handak ruku, berarti ini berpindah dari rukun sembahyang. Asalnya berdiri, tuntung baca Fatihah, kada baayatan, langsung aja ruku. Allahu Akbar aja. Ini ngarannya takbir bapindah. Sama ucapannya Allahu Akbar jua. Nah, apa tujuannya? Nah, supaya kekal baginya ucapan Allahu Akbar nih. Nah, Dengan haibah dan khusyuk tadi pada sekalian sembahyang. Supaya haibah dan khusyuk dalam sembahyang ini kekal. Nah, setidaknya tuh. Nah, karena inya diucapakan Allahu Akbar, ingat Allah nang maha besar, nang pantas diingat hanya Idin aja. Kan kehuduan, kehusyuan hati nih. Nah, haibahnya tuh. Nah, dirasa. Karena tiada roh bagi sembahyang dan tiada sempurna baginya, tiada haibah dan khusyuk. Jadi sembahyang itu kada sempurna mun kadada haibah dan khusyuk tadi. Ini rohnya ngarannya. Nah, tiada roh jar sidin. Nah, bagi sembahyangnya nang tiada senang, tiada sempurna baginya, tiada haibah dan khusyuk. Nah, Sahdan. Wajib menyertaakan niat dengan takbiratul ihram. Nah, maka bagi menyertakan dia dengan takbir itu empat kaul. Nah, ini wajib menyertakan niat dengan takbiratul ihram. Maka menyertakan dia dengan takbir itu empat kaul, empat pendapat. Nah, empat paucapan pamandiran nih. Bermula kaul nang pertama, bahwasanya wajib menyertakan niat itu dengan sekalian takbiratul ihram daripada awalnya berkekalan hingga kepada akhirnya. Nah, mulai Allahu Akbar, awalnya sampai akhirnya bakakalan mahadirakan niat kita. Ini kaul nang pertama. Nah, manyartaakan niat dengan sekalian takbiratul ihram daripada awalnya berkekalan hingga kepada akhirnya. Seperti nang kaya apa? Seperti bahwa dihadirakannya di dalam hatinya akan zat sembahyang. Dihadirakan olehnya dalam hatinya akan zat sembahyang. Dan akan barang wajib mahadirakan dia atas tafsil nang telah terdahulu sebutnya. Seperti keadaannya sembahyang itu fardu juhur, fardu juhur umpamanya. Dan seperti keadaannya imam atau makmum pada sembahyang Jumat. Dan dikasar pada nang sembahyang kasar. Kamudian apabila maklumah nang tersebut itu di dalam hatinya, maka dikasadnya memperbuat nang maklum itu, dijadikannya kasad itu beserta bagi permulaan takbir, yaitu alif Allah, berkekalan hingga akhir takbir, yaitu ra. Allahu Akbar. Sampai ra-nya bar tipa. Nah, berkekalannya di situ. Nang kadua, kaul kadua. Bahwasanya wajib mendahulukan nang demikian itu atas permulaan takbir sedikit. Sadikit badahulu. Ini kaul nang kadua. Nah. Nah. Menyertakan niat nih dengan takbiratul ihram. Jadi menyertakan niat dengan takbir ini ada empat, empat kaul tadi. Empat, nang tadi kan mulai alif sampai ra bar. Akbar, mulai Allah itu menyertakan niat yang sembahyang lalu di sana. Sampai ka barnya tadi, dinya bar habis sudah. Ini sabuting pendapat. Kaul nang kadua, pandapat nang kadua, bahwasanya wajib mandahuluakan nang demikian itu. Mandahuluakan, ya. Wajib nih mandahuluakan nang demikian itu atas parmulaan takbir sadikit. Sadikit aja badahulu di awal takbir tadi. Hanyar Allahu Akbar. Badahulu sadikit. Allahu Akbar. Nah, nyata. Jadi Allahu Akbar ini napa? Nah, termasuk rukun qauli. Nah, wajib didengar oleh talinga, bersuara. Nah, namun tadi badahulu dikit. Ini kaul nang kadua. Kaul pertama tadi mulai alif sampai ra-nya bar. Kaul kadua badahulu sadikit niat tadi, hanyar Allahu Akbar. Kadanya nang sambil betapih pang, sambil menguruk mukana, aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat. Nah, itu badahulu, jauh banget tadahulunya. Ini nang waktu badiri tagak tadi teh, nang membujur-bujurakan, mararataakan awak. Nah, bersiap-siap sudah. Nah, hanya tangan nih handak bagarak nih. Shalli fardal maghribi, ujar sidin. Salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Sambat sidin nah, sembahyang fardu maghrib tiga rakaat, jadi makmum karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, paham lah? Nah. Ada besanang bapandir dahulu lah. Sanang bajalan-jalan dahulu, kada. Nah. Kadua, nang katiga, bahwasanya memadai menyertakan dia dengan permulaan takbir. Nah, memadai itu mencukupi ngarannya. Nah, mencukupi menyertakan dia takbir tadi, niat tadi dengan permulaan takbir. Jadi niatnya didahuluakan. Nah, di pamulaan menyertakan dia dengan permulaan takbir di awal. Allah, ujar sidin, sudah am. Nah, kemudian kaul nang keempat bahwasanya wajib napa, mentazwiskan niat. Artinya mensuku-sukukan bagi segala suku-suku takbir. Seperti bahwa dikasatnya memperbuat sembahyang tatkala menyebut lafaz Allah dan nang tinggal daripada nang dihadirkan tatkala menyebut lafaz Allahu Akbar. Inilah empat kaul nang muqaranah niat dengan takbir. Ini muqaranah niat lawan takbir ngarannya. Nah, jadi mamparbuat ini, bahwasanya inya mangkasad mamparbuat sembahyang tatkala menyebut lafaz Allah. Allah, aku sembahyang. Aku jadinya kan manyanghaja sahjaku sembahyang. Ini ngarannya mangkasad. Katika inya maucap Allah tadi. Nah. Imbah itu jadinya Allah aku sembahyang. Sanghaja aku sembahyang Allah. Mengucap Allah ni sanghaja aku sembahyang. Imbah itu hanyar menyambat sidin nang lain. Sanghaja. Tadi kan Allah aku sembahyang. Fardu juhur empat rakaat karena Allah Ta'ala. Itu di bar. Jadi simpulnya aja napa? Nah, nang kanyamanan. Artinya nih nang kaampat-ampatnya nih silahkan makai. Nyaman aman nyamannya nang baimbaian. Nah, ini ngarannya muqaranah. Nah, ujar Imam Syafi'i, nang ngaran niat itu muqaranun bil fi'li. Amunnya bahasa tasawuf tu inbi'asul qalbi, suara hati. Suara, tuturan hati itu. Jadi nang ngaran niat itu muqaranan bi fi'lih, beserta dengan gawian. Imbah niat gawi, nitu ngarannya muqaranah. Tadi kan aku sambahyang fardu maghrib tiga rakaat jadi makmum karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Muqaranah kada? Ini hanyar batuntung baudu, hanyar batapih. Aku sambahyang fardu maghrib tiga rakaat jadi makmum karena Allah Ta'ala. Kada baparakan lagi. Baurak sajadah balum. Babaju balum. Sudah aku jadi sambahyang maghrib. Aku sambahyang maghrib fardu tiga rakaat karena Allah Ta'ala. Itu badiri lagi. Nyar Allahu Akbar. Padahal jauh waktunya ini nih. Terjeda kada muqaranah. Nang ngaran muqaranah tu baimbaian. Imbah disambat sidin lalu ai Allahu Akbar. Makanya niat beserta takbiratul ihram. Ngaran beserta muqaranah. Maka kaul nang pertama itulah nang diiktimadkan oleh Imam Nawawi di dalam kitab Minhaj dan mengikut akan dia Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli dan nang lainnya di dalam Tuhfah dan Nihayah dan lainnya. Nah, nang penambaian jua. Nang mana nang penambaian? Nah, wajib menyertakan niat itu dengan sekalian takbiratul ihram daripada awalnya berkekalan hingga kepada akhirnya. Seperti bahwa dihadirakannya dalam hatinya akan, nah, akan zat sembahyang. Nang ini nang diumpati, nah, nang diiktimad, nang diperpegangi, nah, oleh Imam Nawawi. Lalu pulang mengikut akan dia, nah, Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli, nang lainnya, nah, dan nang lainnya di dalam Tuhfah dan Nihayah. Tetapi memilih Imam Nawawi di dalam Majmu', kitab Majmu' ni nang telah dipilih akan dia oleh Imam Harmain dan Imam Ghazali, bahwasanya memadai pada niat itu muqaranah urfiyah pada awal orang, pada orang-orang nang awam. Ini muqaranah urfiyah, yaitu dengan sekira-kira dibilangakan ia pada uruf. Bahwasanya ia menghadirakan bagi sembahyang, maka mengiktimadkan akan ikhtiar imam itu sebagai katanya, iaitulah nang sawab. Nah, barang siapa tiada mengata dia dengan dia, jatuhlah ia pada was-was nang dicela. Ya lah. Nya kada ahlinya kita ni, urufnya kebiasaannya kita di mapa. Lah, kita kan kebiasaannya tuh, kok ngaran dilajari guru, kok sembahyang fardu maghrib tiga rakaat, karena Allah Ta'ala. Ada urfiahnya kalau kita tah. Nah, Allahu Akbar. Urfiahnya, nah, Allah, aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat karena Allah Ta'ala. Ini urufnya. Nah, mun nang lain tu busiah was-was deh imbahnya, baniat jua kah aja. Nah, ya lah, Mek. Nah, itu tah. Urufnya ini maksudnya. Jadi was-was kina baniat kah belum kajanan. Amunnya nang secara uruf nang kaini ni udah mantap ja sidin, aku yakin. Karena tadi, nah, aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar, nah, Allahu Akbar. Makanya aku sengaja aku sembahyang. Dan kata Syekh Syihabuddin, bermula murad dengan dia bahwa daripada, bahwa dipada akan menghadirakan niat nang tersebut itu pada satu suku daripada takbiratul ihram, pada permulaannya atau pertengahannya atau akhirnya, dan muafakat akan dia atas taswir. Nah, taswir ini Al-Alamah Asy-Syaikh Muhammad Sa'idul Maki. Katanya bermula, Ikhtiyat imam itu tiada keluar daripada segala kaul nang dahulu itu. Karena bahwasanya murad dengan dia manakala beserta niat itu dengan takbir, dengan barang kaul daripada segala kaul nang ampat itu, memadailah ia akan dia. Iya nang haja maksud usalli, usalli pertama. Allahu Akbar. Ulang, ulang. Allahu Akbar. Oh, bausalli ini aja. Baparapat jam belum tasambahyang sini. Nih was-was ini nih akhirnya. Nah, lalu ada kaul nang ampat nih supaya jangan taanuan jadi was-was tuh. Asa kada bujur, asa kada pas ja baniatan itu pang. Karena maandak di tangah pang, di dalamnya tadi. Nang mula maulah asa kada sampurna itu mandikti niat. Niat itu kada usah didikti. Diimlakan, aku sembahyang fardu isya ampat rakaat, jadi makmum menghadap kiblat karena Allah Ta'ala, tu mandikti ngarannya. Padahal sudah disambat tadi sebelum betakbir ti, usalli fardal isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati. Nah, adaan makmuman lillahi ta'ala. Itu ya nang disambat tadi. Aku sembahyang fardu isya ampat rakaat mahadap kiblat jadi makmum karena Allah Ta'ala. Itu ngarannya mandikti. Maka didikti ini ditakbir nih gini. Allah, maulih kada habis hinak ikam. Hah? Habis hinak belum? Nah, ini hikmahnya mengaji, hikmahnya belajar. Nang maksud tu bukan kena badikti ning ini tu nya, di awalnya itu sudah. Allah, ini manahapi takbir aja. Manahapi takbir ini kan sudah Allahu Akbar, sudah haram memberitaan. Itu kan Allah Maha Besar aja lagi nang wujud lah. Ya kah? Amunnya nang aku sembahyang berarti aku pulang nang wujud, maka disambat Allahu Akbar. Jadi nang di luar luput, nang diucap luput, nang di dalam kada kana. Kanapa? Nang di dalam mandikti niat, nang di luar membesarkan Allah. Arti Allahu Akbar apa? Allah Maha Besar kalau kada mintu toh. Amun di dalam Allahu Akbar tadi, aku sembahyang fardu isya empat rakaat, mahadap kiblat jadi makmum karena Allah Ta'ala. Berarti nang diucap ni luput, nang di dalam lain. Nah, ini nyamannya nang pertama tadi. Nah. Ini khilafiah, khilafiah nih. Cuma mun nang ampat buting nih, ini sudah bujur tuh keempatnya. Nah, ada pendapat ini, ada pegangan ngarannya. Munnya maikut sabuting aja, ya nang mandikti tadi niat dalam hati. Amunnya belajar nih, tahu keempatnya ini, ada lagi handak maulang. Was-was tu ada lagi. Kada mau lagi baulang. Baasa usalli fardal isya. Allah. Allah, Allah. Mau dimanganganakan. Padahal sudah disambat. Makanya ujar Imam Syafi'i, kan itulah kita mazhab kita Syafi'i ini sunat melapaskan niat. Supaya nang apa? Menguatakan tu nah niat. Usalli fardal isya'i. Tu ngarannya malapasakan. Mansigatakan dengan lidah. Disunnahakan supaya napa? Kuat niat. Jadi nang di luar dituturakan, nang di dalam bujur. Nang di dalam tadi, aku sembahyang fardu isya. Muntungnya baucap usalli fardal isya'i. Paham lah? Jadi nang mandikti niat nitu nah jangan ditakbir nitu. Habis hinak. Diktinya di mana? Ya sudah dipadahakan tadi. Diktinya di luar sebelum bertakbir. Usalli, tu dikti ngarannya. Fardal isya'i, makanya ngarannya lapas. Membahasaakan niat. Niatnya dalam hati, dibahasakan di muntung. Jadi kuat ngarannya niat tadi. Mana di dalam kaya ini, di luarnya babunyi pulang. Hanyar Allahu Akbar. Ini mangkasat sudah sembahyang. Dan kata setengah mereka, murad dengan dia ketiadaan lalai daripada mengingatkan niat pada ketika takbir, serta melakukan sungguh-sungguh hati pada nang demikian itu, dan muafakat akan dia atas taswir ini Syekh Qalyubi, katanya inilah nang mangkul daripada salaf nang saleh. Sudah kita umpati lah guru-guru kita nang maajari kita nang kaya ini. Ya, bismillah. Inilah cara. Nah, nang ngaran niat tadi, muqaranah. Muqaranatun niyah. Nah. Ini insyaallah sambung pulang. Wallahu alam bissawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapa kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, dosa suami kami, dosa anak cucu kami, dosa sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu, di dalam beristighfar kepada-Mu, di dalam berzikir kepada-Mu, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.